seven Cardinals. That was the Keith Hernandez, Ted Simmons, Don Kessinger, Lou Brock edition. 11 straight games with an error for St. Louis. 1-1 to Happ. That missed down. Warner aboard after the error. He's got good speed. 5 stolen bases on the season. Cubs have not hit a ball over the wall in their last 6 games. Their longest homerless drought since 2015. También de las redes sociales, de los candidatos, precisamente ese es el tema que vamos a discutir en la noche de hoy. Tenemos como invitados asesores de comunicación que se especializan precisamente en el ámbito político. Le damos las buenas noches a José Cruz, José Juan Díaz y también a Calixto Negrón. Buenas noches. Buenas noches, Juan José, muchas gracias por estar aquí. Bueno, vamos a empezar hablando, me gustaría de manera general, ¿verdad? Y mencionamos el tema de las redes sociales, que es un elemento, no es nuevo, obviamente en el pasado ciclo electoral lo tuvimos, pero cada día, ¿verdad? Va ampliándose esa base de personas que utilizan las redes. ¿Les parece que han logrado pensar fuera de la caja los candidatos? Hemos visto unas campañas muy tradicionales. Comienzo contigo, Juan. Mira, yo creo que están utilizando por primera vez las redes sociales como casi la plataforma principal en términos de la campaña. En ese sentido, yo creo que he visto un cambio, están utilizándolo correctamente para llevar su mensaje.